Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei John rui hymei theilayna palou pi tuang e. John kabamv 3, karian 22 khou rui 30. Mi tangv Jisu khatni kaziap nunc rui Judia tuang ram khou guang the. Heikumna mi khou tei kaniw bam kanaklouna duilou bam khwan e. John ni Salim khou rui duh makmei Enon kawmei bam khou duiloulou bam khwan e. Kalam thu mi bam khou tei dui mpeyna nai khwan e. Meic nunc rui kakhou guang tak makna duiloulou bam khwan e. Mi hei John ta kangkai khou lou makmei hu khou e. Mi ganv khou tei John tuang ziap nunc le Jews meipu ganv khat swn thanmei lam khou agi thau khwan the. Kumna kaniw John daeng khou guangna, Rabbi, Jordan paeng thangc nang bam chamloumeipu, nang rui kalam khou saloumeipu tei duiluplou bam the. Kumna meic guayna kadaeng khou nzuan guang bam the, twna sa the. John rui sa da the, Tingkauh thangc rui tiiloumei hamhna meic ganv khatna rui sini laatow ngam ni tu hamh e. Ai thu Khrista hamh e. Kahu kasuakmei, kahu kasuak guangmeipu tei de, twna ai rui sa kanmei tei nangniw kahak chu kaning the cho? Nowpey ta laa nimei thu nowpow tei de, tiki kadaeng khou ding bammei nowpow pammeipu tei nowpow khwan tei chulou han nei la e. Hei zaeng rui atuang zanc gay hei nthuih the. Kamei thu mbu thau puni the, tiki ai thu ravkei kan puni the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. John the Baptist thu ravkei kan puni the, tiki Jisu thu mbu ku puni the. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, nthuan tingmei hei Jisu Khrista ta duilupmei tuang feast, baptism of our Lord twmei tei aniu ruina ngak puni the, ngai puni the. Mi tuang feast tei hei aniu ruina ningtow kasuakmei, humei swna asei hei church ruina duilupmei tuang lam khou tiningtowlou e. Kakhan zauc khou, aniu maansei lungc bammei panty khou hei akumh thiu swna lungc bo. Aniu alau bam khou khatni aniu latrik ncham bampui ganv khou, khatni chamna swna bampui ganv khou puipu nunc ruina, oja nunc ruina, motivational speaker nunc guay ruina aniu khou hei meic daihmei sw khang, successful person sw khang, kaganv kathuicna khou karam ran nu, taanv taanc ran nu, lungcgayna lung khang, meic daihmei sw khang, sianlan gaymei sw khang, talent naimei sw o, society khang gaengmei sw o twna aniu guay ta hei katiu e. Guay kaganv kathuicna khou successful swmei person kakhat sw khang, kummei thei nangniw panty khou nthuihmei kaguayna nai khang, nangniw guay khou zauckauhmei, zaucpauhmei kaganv kathuicna khou nai khang karam o twna kaniw guay rui salou e. Nangniw guay tuang achievement, nangniw guay tuang success, nangniw guay tuang recognition tei meic guayna khang thei sw cho o twna sa e. Sei tuang gaychamv khou John tuang ziap nunc ruina kaniw lungc tang khin mai lana Jisu ruina duilou bammei ta chu e, chu li pi zaeng khou ruina John daeng khou guangna, Kaipouc, nang ruina sakhi swloumeipu tei, Jisu tei, meic thangc tei Jordan paeng thangc duilou bam gay the, twna sa khwan e. Guay, kaniw guay ruina howti maina, kalak maina ni sa bam tuang khwan e twna ning e. John the Baptist ta kaniw ruina machunmei thu, kaniw tuang master thina, kamei ni taanv dai taanna, taanv chuyna meic guayna ruina kakhou duilup khang ni guang kandiu khang, lunghlaicmei tuang duilup tei guang kandiu khang, meic guayna gangmei ta kaziap nunc rui kahaw e. Kum khwan sini John the Baptist tei kamei hei katuang preaching kummei tei katuang zauckauhmei kazanc tanmei tei kaikhik kaikhik khwan e. Kumna kaziap nunc guay ni ravkhit ravkhit kum the. Peter le John le kaniw guay, Andrew kaniw guay ni na Jisu thei leylay ngam kan the. Mi ganv khou hei John thu kalungning kasin katuak mak ge. Kakhou ramh khat sini, tabui sana cho kummei tei ruina ti katuakmei tuang pat mak ge. Tabui cho ki kamei thu katuang message tei chapchamei clear sw the. Samei ki kamei hei hu kasuakna chaeng danvmeipu de, chaeng kasiamhmeipu de, kamei ti hamhmei Messiah samei khou. Kummei zaeng rui Jisu Khrista de. Heikumna katuakmei tuang cham sw sini kakhang thu lungning katuak mak ge. Tabui zaeng khou rui John the Baptist thu kamei alau guna ruina num khuaidui mi kana tuna tazik ram khou, sipung ram khou lungna guang khwan e. Meic nunc guay ta chaeng zaylou khang guang khwan e. Katuang taanv tei taanc thuilou pi kan khou hei kamei kalungning zu zu e. Jisu Khrista guang the. Kumna kamei rui dinc kasuakloumeipu tei guang the. Meic nunc ta kaloumeipu, guloumeipu guang the twmei tei kamei how pi kan khou, chu pi kan khou kalung katuak mak ge. Meic nunc rui azuh sa bam ti sini. Aniu maansei panty khou hei meic nunc ruina sa kei sa kumei ganv mpeyna nai e. Mi ganv khou hei nang lungning, alungning ta kumhna bam cho? Aniu guay khang nthanmei nunc ruina ni heikumna tithaylouna bam e. Kadai swna Saint Augustine rui ni kumna aniu khang tithayloumei lat nai e. Samei kiu thu, baanchara guay tei hei seitaan ti sw bammei hei kaniw lian tiimei khou tei rui e. Tiki maansei akhat ta baanchara akhat ti swmei hei lungniamhmei khou rui e sa e. It was pride that changed angels into devils. It is humility that makes men as angels, twna salou e. Heikumbi zaeng khou ruina lungniamhmei, liu keymei twmei hei Ravguangc hu khou thu neihla daihmei e. Heikumbi zaeng khou ruina lian tii rey kan ni thei, aniu lungning khou puangmei nai kan ni ti thu, aniu khou seitaan gu bam tu kum tuang the twmei tei aniu thaylou khang the. Thau rey khou Lucifer tei hei Ravguangc rui kalun kaliak gayna kasiamhlou e tiki kalian tiina puang thau bi ganv khou, rih adaw bi ganv khou ruina kamei seitaan sw kan tuang e twmei tei aniu thaylou khou, lungniamhmei khou hei Ravguangc ngam nai e, Ravguangc pumtan nai e twmei tei aniu muhlou rui khou, kinglou bammei kaguay khou lungniamhmei lungning tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.